Закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара афактқәа хԥа аадырԥшит ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа ареспублика араионқәа рҟны имҩаԥыргаз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Гал ақалақь аҟны закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар амазааразы гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 1976 шықәса рзы ииз Закараиа Ҭемураз Акаки-иԥа. Уи инхарҭа аҭыԥ агәаҭараан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ Ҭемураз Закараиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаргеит. Иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Афон Ҿыц ақалақь аҟны имҩаԥгаз аоперативтә усқәа раан даанкылан Туркменистан атәылауаҩ 1989 шықәса рзы ииз Коров Ровшен. Иара хаҭала иеимдараан иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Ровшен Коров иганахьала Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаргеит. Иара хьырхәрас ихатәы хыҭқәҵарала доужьуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит Гәылрыԥшь араион Допақәеиҭ ақыҭан инхо 1996 шықәса рзы ииз Чалигаа Џьансу Џьамбул-иԥа. Иара идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, уи ирыԥшааит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аусзуҩцәа. Чалигаа иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.